بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, таравихӀазул каказул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, жамагӀат гьабун базе суннатал каказдасан бугин абун цӀад гьариялъул как. Гьеб цӀад гьариялъул какги жиб балин абун нехеца цӀалана, хеде гӀадамазул хӀажат ккеялда аскӀоб гъоб хин батунгутӀиялъе гӀоло, яги гъоб хин цӀамагӀла букӀиналъе гӀоло, яги росулъ, яги шагьаралда ругел чагӀазе гъоб гӀолареб куцалда дагьаб букӀиналъе гӀоло. Гьебги нехеца абуна гӀидалъул как гӀадинан балин абун. Ай, тӀоцебесеб ракагӀаталда анкьго нухалъ алхӀам цӀалилалда цебе Аллагьу акбар абун, кӀиабилеб ракагӀаталда щуго нухалъ алхӀам цӀалилалда цебе Аллагьу акбар абун, гьединаб куцалда балин абун. Кинигин абун нехеца цӀалана, доб гӀидалъул какда хадуб гьабизе суннатаб хутӀбаялда гӀадинан, тӀоцебесеб хутӀба байбихьилалда цебе ичӀго нухалъ Аллагьу акбар абиларила, гьединго кӀиабилеб хутӀба байбихьилалда цебе анкьго нухалъ хутӀбаялда Аллагьу акбар абиларила, доб цӀад гьариялъул как бан хадусан гьабулеб хутӀбаялда гъоба гъос ичӀго нухалъ «أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه» абун, мунагьал чури тӀалаб гьабилила тӀоцебесеб хутӀба байбихьилалда цебе, кӀиабилеб хутӀба байбихьилалда цебе дос гьединан анкьго нухалъ «أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه» абун, гъодинан мунагьал чури тӀалаб гьабилила. Доб кӀиабилеб хутӀбаялъул лъабго бутӀа гьабун цо бутӀагӀансеб цӀалун бахъараб мехалъ дугӀа гьабулаго къиблаялдехунги вуссинин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, жамагӀат гьабун базе суннатал каказдасан бугин абун таравихӀазул какал. Гьебги 20 ракагӀат бугин абуна нехеца, жиб-жиб сардилъ Рамазан моцӀалдасан жиб базе суннатаб 10 салам кьеялдалъун, ай кӀи-кӀи ракагӀаталдасан салам кьеялдалъун. Нехеца гьединго цӀалана гьеб таравихӀазул какал разе тӀадаб бугин абун, жиб-жиб кӀиго ракагӀаталдасан салам кьеялдалъун, жиб-жиб кӀиго ракагӀаталдасан салам кьезе тӀадаб бугин абун, ункъо ракагӀат гъос цо салам кьеялдалъун бананани бегьуларин абун, амма къаде какда цебе хадур ралел ратибатал, гьединго бакъани какалда цебе ралел ратибатал, лухӀаялъул какал, витруялъул какал, гьел цо салам кьеялдалъун разе бегьулин абун нехеца цӀалана. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, доб базе хирияб бугин абун кьижун хадуб, сардил жиндир гӀуж бакьулъ баялдаса гӀужалъул авалда таравихӀазул какал разеги хирияб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وسميت تراويح لأنهم كانوا يستريحون لطول قيامهم بعد كل تسليمتين». Гъол Рамазан моцӀалъ ралел 20 ракагӀатазде цӀар таравихӀалин абун, ще лъурабин абунанани, щегорехъейила асхӀабзаби, радияллагьу гӀанхум, жал рукӀанила жодоца рахӀат гьабулеллъун, жал халатаб заманаялъ рахун чӀеялъе гӀоло жиб-жиб кӀиго салам кьун хадусан. Ай, жиб-жиб кӀи-кӀи салам кьун хадусан асхӀабзаби рукӀанила жодоца рахун чӀей, таравихӀазул какалда халат гьабиялъе гӀоло жодоца рахӀат гьабулеб, эхие гӀоло таравихӀазул каказде цӀар таравихӀал, ай рахӀат гьабиялъул какалин абун цӀар лъунила асхӀабзаби жодоца жиб-жиб кӀиго салам кьун хадусан рахӀат гьабулеб букӀиналъе гӀоло, жал гьеб таравихӀазул какилъ гӀемер халатаб заманаялъ рахун чӀун рукӀиналъе гӀоло. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, хӀузур, ракӀ Аллагьгун цадахъ букӀингун цадахъ, гьединго Аллагьасе вугби-хӀелунгун цадахъ, Къуръан цӀалиялдалъун таравихӀазул какалда вахун чӀей халат гьабизе рекъараб бугин абун. Амма гӀемерисел гӀадамазул гӀадат бихьараб жоялъул гӀаксалдайин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда нехер заманалда, жодоца гъол таравихӀазул какал хех гьарун бигьа гьариялдасан, цинги жал гъодинан хех гьарун Къуръан раялдалъун жалги чӀухӀулел. ТӀарикъаталъул устарзабазул цояс абунила, ГӀабдуллагь ибн ГӀалавил ал-ХӀаддад абулев жиндирго насихӀатазулъ, цӀунейин абейила жинца гӀорхъохъа ин гьабулеб таравихӀазул какал бигьа-биялдаса, гӀемерисел жагьилал чагӀазул жиндехун гӀадат бихьарал жодоца таравихӀазул какал раялдалъун, цин-цин гъол гъодинан бигьа-биялдалъун, хех гьабун баялдалъун, жал ккезе бегьулила, гъол таравихӀазул какалзул тӀадал жалазул жадоца жалгъалъ гьабизе гьединаб жоялде гъол ккезе бегьулила, гъоб рукугӀалда букӀа, суждаялда букӀа, гъоба хӀалхьаби абураб рукну, ай хӀалхьаби абураб рукну жодоца тун, гьединго жиндир чара гьечӀеб куцалда алхӀам цӀали теялдалъун, гъодинаб щинаб жо гьабиялдаса цӀунийин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьеб буго нусиялда хадугӀансе сонат цеве вукӀарав чи жакъа эб вообщего хех гьабун балел рукӀинарищха? Гьеб бугин абун хъвалеб буго хадусанги доб ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда шайтӀаналъул хӀилаялъул кӀудияб жолдасан кколелеб. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وسر ال20 أن الرواتب المؤكدة في غير رمضان 10، فضوعفت فيه لأنه وقت جد وتشمير». Гьанже гъоб таравихӀазул какал 20 ракагӀат гьабиялъул бахьулъи хӀикмат щибин абунанани, хӀакълъунго цӀакъго суннатал, цӀакъго хириял какда цере хадур ралел ратибатазул Рамазан моцӀ гореб, цогидал моцӀаца жал ралел 10 ракагӀат бугин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Цинги гъол цӀикӀкӀинарунила Рамазан моцӀалда, гъол цӀикӀкӀинарунила кӀиго бутӀаялъ, щегорехи, гьеб Рамазан моцӀ букӀиналъе гӀоло цӀакъ бахъиялъулги, гьединго къвал гуриялъулги заман гӀуж букӀиналъе гӀоло, гӀибадат гьабизе цӀакъ бахъиялъулги, инсанас къвал гуриялъулги заман бугила Рамазан моцӀ, цинги доб Рамазан моцӀалда гъол ратибатал цӀикӀкӀинарунила таравихӀазул какал жододаги абун. Эхье гӀоло 20 ракагӀат гьабунила дол таравихӀазул каказул ракагӀатал. وتكرير قل هو الله أحد ثلاثا ثلاثا في الركعات الأخيرة من ركعاتها بدعة غير حسنة. Гьанже Къул гьуваллагьу ахӀад лъаб-лъаб нухалъ такрар гьабийила ахирисел ракагӀаталда, гьеб таравихӀазул ракагӀатаздасан ахирисел ракагӀатазда лъаб-лъаб нухалъ Къул гьуваллагьу ахӀад, Къулгьу цӀалун, гьел такрар гьабийила, гьеб бугила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманалда букӀинчӀеб, тӀаде бачӀин гьабураб жо, жиб лъикӀаб гореб, берцинаб гореб. لأن فيه إخلالا بالسنة كما أفتى به شيخنا. Щайила гъоб бидгӀа кколеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманалда букӀинчӀеб лъикӀаб гореб кколеб, щегорехи гьединан ахирисел ракагӀатазда лъаб-лъаб нухалъ Къулгьу цӀалиялъулъ букӀиналъе гӀоло аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат жаргъалаби хвезаби, гьединан жаргъалаби хвезаби гьелъулъ бугин абун хӀукму кьунила нехер шайихас, ай Зайнуддинил мугӀалимас, ай ахирисел ракагӀатазда лъаб-лъаб нухалъ Къулгьу цӀалулеб бугонани таравихӀазул какалда, гьеб бугин абун суннат аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хвезабин абун хӀукму кьунила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. Доб таравихӀазул какалда кинабго Къуръан цӀалейин абун суннат бачӀун бугила гъолъ цинги лъаб-лъаб нухалъ Къулгьу такрар гьаби, гьениб цинги суннат хвезаби бугила. Гъол ахирисел ракагӀатазулъ гьединан лъаб-лъаб нухалъ Къулгьу цӀалиялдалъун гъоба суннат хвезаби бугила. ويسن التهجد إجماعا وهو التنفل ليلا بعد النوم. Гьединго суннатаб бугин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс тагьажжудалъул как базе, киналниги гӀалимзаби тӀадрекъон гьеб суннатаб бугила. Гьеб тагьажжудалъул какги бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, сардилъ балеб суннатаб как бугила гьеб, кьижун хадусан жиб балеб. Кьижун хадусан балеб суннатаб как бугила сардилъ тагьажжудалъул как, гьебги базе суннатаб бугила. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فتهجد به نافلة لك. صدق الله العظيم. ТӀадегӀанав Аллагьас абунила гьеб тагьажжудалъул хӀакъалъулъ. Нехеца ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалдасан гьелъие магӀна абила Аллагьас хъваматанани. Дуцайила авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама сардилъ тагьажжудалъул как байила, ай Къуръаналдалъун, Къуръан дуца дуца гьеб тагьажудалъул какихь цӀалиялдалъун, дуца тагьажудалъул как байила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб дуе тӀаде, ай щуябго какалдаса тӀаде цӀикӀкӀинабураб фаризаяб как бугин абун, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, хас гьабулеб буго гьеб тагьажудалъул как байи тӀадабиялдалъун. Гьеле гьеб аят букӀиналъе гӀоло суннатаб бугила сардихъ вахъун тагьажудалъул как базе. وورد في فضله أحاديث كثيرة. Гьеб тагьажудалъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ гӀемерал хӀадисал рачӀанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьел хӀадисалдасан бугин абун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, рагӀи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: каказул бищун хирияб как бугила фаризаял каказдаса хадуб, ай хадуб фаризаяб какалдаса хирияб как бугила сардихъ вахъун балеб как. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, цоги рагӀи бугила, нужеца тӀадчӀей гьабейин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, сардихъ рахъиялда тӀадчӀей гьабейила нужеца, гьеб бугин абун лъикӀал чагӀазул гӀадатги нужеда церехун рукӀарал. Гьединго гьеб сардихъ рахъинги бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужее Аллагьасде гӀагарлъилъунги бугила гьеб. Гьединго гьеб сардихъ рахъиги бугила, ай сардихъ рахъун какал райи, жинца нужер квешлъаби чурулеб жоги бугила, гьединго мунагьаздаса нахъе чӀвалеб жоги бугила, гьединго черхалдаса унти нахъе бачахъулеб жоги бугила. Гьединго гьеб тагьажудалъул хӀакъалъулъ рачӀарал хӀадисалдасан ругила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, рагӀи. Ле, гӀадамалин, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужеца нужеда гьоркьоб салам тӀибитӀизабейила, нужеца цоцае салам кьейила, нужеца мискин-факъирасе тӀагӀамги кьейила, нужеца гӀагарлъиги хурхинабейила, цоцадаса тӀун рукӀунгейила, нужеца сардихъ какги байила, гӀадамалги кьижун ругеб хӀалалъ нуж сах-саламатго алжаналде лъугьине ругин абун. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, рагӀи бугила, къиямасеб къоялъ цо бакӀалда гӀадамал рахъинаризе ругила, цинги ахӀулев чияс, ай малаикас ахӀизе бугила, киригин абун гьединал гьел гӀадамал, жал жодор бусеналдасаги рахъун, жодоца тагьажудалъул какал ралел, гьелги дагьал рукӀунин абун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги гьел алжаналъурги лъугьунила, Аллагьас жодое хӀисабги гьабичӀогун. Гьеле гьединал хӀадисал рукӀиналъе гӀоло суннатаб бугила сардихъ вахъун тагьажудалъул как базе. وكره لمعتاده تركه بلا ضرورة. Карагьатаб бугила гьеб тагьажудалъул как бан гӀадат бихьарав чиясе, жинца гьеб щибниги чара гьечӀолъиги гьечӀогун, щибниги гӀузруги гьечӀогун, жинца гьеб тагьажудалъул как бачӀого тезе карагьатаб бугила. Щайилан абунани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, рагӀи букӀиналъе гӀолойила, ГӀасил вас, ГӀамрул вас ГӀабдуллагь абулев асхӀабасдехун жинца абураб, радияллагьу гӀанхуясдехун: «Я ГӀабдаллагьила, мун вукӀунгейин», абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьев ГӀабдуллагьиде, радияллагьу гӀанхуясде, пуланав чиясда рехьон мун вукӀунгила, жив сардихъ вахъунев вукӀарав, жинца гьеб тагьажудалъул какги толеб вукӀарав. Гьединан мун вукӀунгейин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀабдуллагьиде, радияллагьу гӀанхуясде. ويتأكد ألا يخل بصلاة في الليل بعد النوم ولو ركعتين لعظم فضل ذلك. ЦӀакъго хирияб бугила жинца как байи течӀого букӀине сардихъ, жив кьижун хадусан, кьижун хадусан сардихъ гьеб тагьажудалъул как бачӀогун течӀого букӀине, ай базе цӀакъго хирияб бугила. КӀиго ракагӀат бан бугонигицин гьединан бачӀогун течӀого букӀине, ай базе цӀакъго хирияб бугила, щайилан абунани, гьелъул хиралъи кӀудияб букӀиналъе гӀоло, ай тагьажудалъул какил хиралъи кӀудияб букӀиналъе гӀоло, сардихъ вахъун кӀиго ракагӀат гьаги бачӀогун течӀого букӀине, ай базе цӀакъго хирияб бугила. ولا حد لعدد ركعاته وقيل حدها 12. Гьеб тагьажудалъул каказул ракагӀатазе гӀурхъи чӀезаби гьечӀин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ай бокьанагӀан ракагӀатал разе бегьулела тагьажудалъул каказул. Цо загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, гьеб тагьажудазул каказул ракагӀатазул гӀурхъи бугин абун 12 ракагӀат, амма бергьинабураб рагӀиялда рекъон гьезул, ай тагьажудазул каказул ракагӀатазе гӀурхъи чӀезабун гьечӀела. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гьеб тагьажудалъул какал разе, гьединго таравихӀазул какалги нехеца разе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.